Kalian penting lebih mudah pak. Jadi kalian penting lebih down. Kau conservation yang mudah jadikan bukan go back. Kau conservation yang mudah jadikan bukan mudah pak. Kau conservation department down. Jalan family department. Under the leadership of Dr. Tuliram Rohang, Apan, ajo ini pinang cing tu dulu, lalu suka cing tu dulu, karbiang long ke pinang nongmi, karbiang long termas council ke nongmi dulu. Bon si tame, kopai ke lang no, Mr. Konsing long pia sonson, medically Konsing long pia sonson namuni la join pini, karbiari so jangan atum, karbiang long termas council lagi dulu, nang karjab nang prong, lalu adhana nang itu nang kop, ke laki karbiang long termas council pan, terak mimi pusini like. Pini laso dharna long ninji ponigi laso long kalau le Karbiang Autonomous Council nong me do tang kok kubi posi pini ani Karbiang Autonomous Council lagi ada long Karbiang youths educated youths tum laso nang karjam nang kok malake Karbiang Autonomous Council la sorche terak nanji lasi laso kace terak long kace pa jogji aphan ke Karbiang Autonomous Council lang bong Karbiang Autonomous Council ahin pen under the leadership of Dr. Tuliram Rohang nang litum jong sia hok pet laso akai laso illegal appointment long ke nilitum thang da chini dun de thang da ke chira bawe polotang te nang litum pini pena bangbong ingsi inquiry committee selamra la kunapsi kecok cema laso inquiry committee pen klasap la pen mesana result pa klang polotang te nilitum Karbiang Autonomous Council pan kachuro par jirji sitame nang litum jong silada inquiry committee da selamle thang result pa klang ke polotang te Karbiang long owe ke thumi owe tungke nang litum Karbiang Autonomous Council fansi kilang-kilangan ni tame nang litum si chokche nang litum tadak kupine ke cerap do pun litum bangke akoy na pipo nang kokpo lan velo kalian penting lebih mudah pak jadi kalian penting lebih down kau conservation yang mudah jadikan bukan go back kau conservation yang mudah jadikan bukan mudah pak kau conservation department down Jalan family department down Karbiang Autonomous Council में निपुटिया मिनिस्ट्री बंद करो Karbiang Autonomous Council में निपुटिया मिनिस्ट्री बंद करो निपुटिया मिनिस्ट्री down Konsing lopi muda pat Konsing lopi muda pat Butuh jadikan bukan muda pat Butuh jadikan bukan muda pat Nithom ke chok Podmur teron lapen hempu inti kathar alang litum jongjung aphale ka chisong kali punili tum karbilo chole song pen pangtheksi alang litum ovikimia pharman mate alang litum ke chok chelong ke jongduna pharman se alang litum ka chisong pulitum theklong si pini karbilo chole song long labangso soil conservation lapen health and family department along illegal appointment apura ka chisong long karbilo chole song pen apinidak nang ipatirpi dulo mate solidarity ke chepaklang dulo lasi pini labangso kasi song lang pinili kaning jegang tung ke lalo nilitum lang ke with proof document do alang ni konsing nong pi kopito ng reply jini labang ke alang ni si chini po nilitum lang ke advertisement bangkon phasiki pima advertisement pi date pen appointment bangkon phasiki pima appointment kipita merit basis kalima kalang ma ke nilitum lang ke proof document do kasi alang ni tum jong sin nilitum pina laso kasi song lang nang chiches hai nang challenge hai paunte we are ready with that Litum ke media technology bakang dang nang ilong kopi dokumen si nang illegal illegal appointment ng pima litum ke proof document do basi EM council ng pi nang Karbiang Autonomous Council ng laba executive member po ling nang di hegnono meme hegnono nang ning hang ling claim tap claim pu ke chokche Karbiang Autonomous Council ke nang li puak hi gali lagay nang ning hang ling claim tap claim pu ke nilitum ke nang ding de athe nonapor Karbilo chale song tum ka thek dang long je Karbiang long arlo take set reset owe kimitum frustrated lo prota di polo tum lo take that tame council penceng lo kapega department hardi department long sakuri le chiong tang le katum sakuri long le athe pipo si long le protante Karbiang Autonomous Council tum hardi department long le tum merit basis la lang tum appointment ki pikale dia titi lasi non ki mang jilang army pen hala bangso hardi department long merit basis appointment ki papi jia pharman mate ovekimia pharman nilitum na bangso kasi song ke nilitum ovekimia si panong pi nilitum na bangso hini department
soil conservation department lapen health and family welfare department pupandet kali Karbi Anglong Autonomous Council andar ke 30 department long asinti na department ta nang tum genuinely nang tum legally nang tum merit basis nang tum appointment mang pinangji kali potante ni tum mo kiwang jilang ni tamil labang so ka ji song mang tum ame karbang thu ponang ko thek lase no namat khonsing nong pi nang le jong si chok klim pu nang li ka chi pu nang li mi thang phan potante ni tum pini dakar jap prong nang li against mate illegal appointment against lam kering ji tum long nang ni che side long te ni tum nang copy ma supporting documents do chewan po nang li chewan non chepaklang dang nang ba theng no nang li chok ma chok chima la ke face to face ili tum chepaklang po kasi pini labang so ka chi song long pen nili ili tum Karbi Anglong Autonomous Council Honorable ACM Dr. Tuliram Rohang alangli inut energetic ACM apen alangli kay mata amai tin mata lam ning je 30 department